Avzalae Albert Katsanev mbola tsy hainao mijama magne nangalatra vilagnare namakitra aminare nangalatra ombinare nangalatra vadina nandeha namoizandaro nandeha nagnandalo agnodia zaho aby jiaby reo président Dina. Accord la ye, Yes Musique, nouveauté 100%. Fiava zay tsy namano malaso hoe tanora marotro mandrindrano azy manosotro mandrehatrehibegna tsy mitagona amina hagnano ratsy Kenyani izy ambarako nary zany dakorony pasteraka président Dina izy ampagnantso zaho nantsoviny andalabe nigoehiny tady marary aminazy zalahe raha tsy azony fototro nagnanaovany raha nagnantô zakoana manery zalamalaso zareo nanondry zaho fa tsy anao Sovana zaharo anamo mbona manjare ahizana zah mbona manjare nagnanosita sarana nakory ino loatra kisasinao aminaha ro tsy volontaire na manondro zah fô zare zah fô na manjare henjare fa manondro zah ngehe anaze nahazony tsizy yes ton record akorke zay mpanakantony tsy azonaovany ratsy voatononkiraka eo akoba zany ro zoko be tsara laharana voazah zandry nahatato e am 18 janvier 2025 akory re jiaby agny ambali family agny ratsy manjary jiaby an-tanagna agnodia zaho aby donc zaho olo mahatonga azy tao am-tanagna tao fa tsy ataoko mahakivy zaho amin'ny fiaignako e o zandre azafady ro tegna tsy nity raha natako hoe hanamezako vola hely wa ilagna zaho to teteto fô na tsy natsapa nagnatony zaho amin'ny raha tsy nanjary natana zaho anake hira fa vita zay avy nandilaza fô diso raha ro fa vita agny e yes ton record US Musique.